Vinna. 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 Perra. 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 Köttur. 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 Nef. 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 Hamingjusöm. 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 Syngja. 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 Alveg. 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 Brauð. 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 Skirtu. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Vinna. Vinna. Bera. Bera. Köttur. Köttur. Nef. Nef. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Syngja. Syngja. Alveg. Alveg. Brauð. Brauð. Skirtu. Skirtu. Horfa á. Horfa á. Háls. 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 Binda. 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 Velja. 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 Þunnt. Þunnt. Þunnt.
Þunnt. Gott. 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 Veit. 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 Sofa. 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 Læra. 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 Rétt. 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 Fljótur. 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 Háls. Háls. Binda. Binda. Välja. Välja. Tunt. Tunt. Gott. Gott. Vet. Vet. Sova. Sova. Læra. Læra. Rétt. Rétt. Fljótur. Fljótur. Armur. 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 Svangur. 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 Höggva. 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 Drepa. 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 Fátækur. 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 Selja. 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 Gafal. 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 Langt. Langt.
Langt. Langt. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hjúkrunarfræðingur. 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 Armur. Armur. Svangur. Svangur. Höggva. Höggva. Drepa. Drepa. Fátækur. Fátækur. Selja. Selja. Gaffall. Gaffall. Langt. Langt. Fara framhjá. Fara framhjá. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Hvenar. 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 Bæði. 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 Taka. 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 Era. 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 Ungfrú. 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 Svín. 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 Ást. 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 Skýjað. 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 Auðvelt. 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 Setja. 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 Hvenar. Hvenar. Bæði. Bæði. Taka.
Taka. Era. Era. Ungfrú. Ungfrú. Svín. Svín. Ást. Ást. Skýjað. Skýjað. Auðvelt. Auðvelt. Setja. Setja. Krít. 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 Klára. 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 Bros. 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 Tvo. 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 Þurrt. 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 Njóta. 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 Dyrnar. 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 Aftur. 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 Örugt. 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 Sokkar. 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 Krít. Krít. Klára. Klára. Bros. Bros. Þvo. Þvo. Þurrt. Þurrt. Njóta. Njóta. Dyrnar. Dyrnar. Aftur. Aftur. Örugt. Örugt. Sokkar. Sokkar.
Ita. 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 Hattur. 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 Lítill. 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 Með. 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 Skilja. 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 Blár. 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 Byrja. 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 Ódýr. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Þyrstur. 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 Íta. Íta. Hattur. Hattur. Lítill. Lítill. Með. Með. Skilja. Skilja. Blár. Blár. Byrja. Byrja. Ódýr. Ódýr. Líta út. Líta út. Þyrstur. Þyrstur. Fiskur. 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 Gráta. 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 Hlátur. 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 Jakka. Jakka. Jakka.
Jakka. Lögreglumaður. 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 Munni. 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 Morgunmat. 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 Nú. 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 Hundur. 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 Sulta. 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 Fiskur. Fiskur. Gráta. Gráta. Hlátur. Hlátur. Jakka. Jakka. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Munni. Munni. Morgunmat. Morgunmat. Nú. Nú. Hundur. Hundur. Sulta. Sulta. Flytja. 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 Ömmu. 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 Von. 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 Neður. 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 Breyting. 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 Illa. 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 Foreldrar. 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 Hringur. Hringur.
Hringur. Hringur. Hníf. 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 Andlit. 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 Flytja. Flytja. Ömmu. Ömmu. Von. Von. Niður. Niður. Breyting. Breyting. Illa. Illa. Foreldrar. Foreldrar. Hringur. Hringur. Hníf. Hníf. Andlit. Andlit. Kennslustofunni. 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 Gult. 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 Fylgja. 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 Stemma. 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 Lim. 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 Hava. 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 Frente. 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 Afsökun. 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 Tígristýr. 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 Kennari. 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 Kennslustofunni. Kennslustofunni. Gult. Gult. Fylgja.
Fylgja. Stemma. Stemma. Lím. Lím. Hafa. Hafa. Frændi. Frændi. Afsökun. Afsökun. Tígristýr. Tígristýr. Kennari. Kennari. Hringja. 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 Hata. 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 Föt. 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 Loka. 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 Teikna. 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 Grípa. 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 Mjólk. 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 Saman. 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 Klukka. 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 Umferð. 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 Hringja. Hringja. Hata. Hata. Föt. Föt. Loka. Loka. Teikna. Teikna. Grípa. Grípa. Mjólk. Mjólk. Saman. Saman. Klukka. Klukka. Umferð. Umferð.
Glóm. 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 Þörf. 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 Vaxa. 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 Dapur. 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 Lána. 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 Brjósti. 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 Þykkt. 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 Starf. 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 Rautt. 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 Mjög. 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 Glóm. Glóm. Þörf. Þörf. Vaxa. Vaxa. Dapur. Dapur. Lána. Lána. Brjósti. Brjósti. Þykkt. Þykkt. Starf. Starf. Rautt. Rautt. Mjög. Mjög. Kannski. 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 Falleg. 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 Kenna. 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 Hætt. Hætt. Hætt.
Hætt. Íþróttir. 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 Stígvél. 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 Gamall. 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 Hlusta. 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 Teningar. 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 Samloka. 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 Kanski. Kanski. Falleg. Falleg. Kenna. Kenna. Hætt. Hætt. Íþróttir. Íþróttir. Stígvél. Stígvél. Gamall. Gamall. Hlusta. Hlusta. Teningar. Teningar. Samloka. Samloka. Höfðingja. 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 Ljón. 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 Meir. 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 Geitur. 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 Fjólublátt. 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 Í. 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 Blása. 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 Bítu. Bítu.
Pítu. Pítu. Veður. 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 Eftir. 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 Höfðingja. Höfðingja. Ljón. Ljón. Möyr. Möyr. Geitur. Geitur. Fjólublátt. Fjólublátt. Í. Í. Blása. Blása. Pítu. Pítu. Veður. Veður. Eftir. Eftir. Bók. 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 Einsog. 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 Reiður. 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 Kýr. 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 Steikja. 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 Dóttir. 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 Diskur. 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 Lifa. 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 Tilfinning. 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 Tilstaðar. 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 Bók. Bók. Einsog. Einsog. Reiður.
Reyður. Kýr. Kýr. Steikja. Steikja. Dóttir. Dóttir. Diskur. Diskur. Lifa. Lifa. Tilfinning. Tilfinning. Tilstaðar. Tilstaðar. Reiðhjól. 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 Ljótt. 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 Drykkur. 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 Frænka. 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 Hjálp. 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 Svartur. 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 Buxur. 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 Brjóta. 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 Hlaupa. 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 Snerta. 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 Reiðhjól. Reiðhjól. Ljótt. Ljótt. Drykkur. Drykkur. Frænka. Frænka. Hjálp. Hjálp. Svartur. Svartur. Buxur. Buxur. Brjóta. Brjóta. Hlaupa. Hlaupa. Snerta. Snerta.
Fingur. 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 Senda. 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 Rætt. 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 Móðir. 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 Hár. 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 Hrópa. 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 Stól. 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 Snákur. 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 Tá. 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 Open. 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 Fingur. Fingur. Senda. Senda. Hratt. Hratt. Móðir. Móðir. Hár. Hár. Hrópa. Hrópa. Stól. Stól. Snákur. Snákur. Tá. Tá. Opin. Opin. Skór. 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 Segðu. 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 Vé. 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 Kanina. Kanina. Kanina.
Kanina. Refur. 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 Fluga. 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 Nota. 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 Ríkur. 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 Lexía. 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 Fader. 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 Skór. Skór. Segðu. Segðu. Nýja. Nýja. Kanína. Kanína. Refur. Refur. Fluga. Fluga. Nota. Nota. Ríkur. Ríkur. Lexía. Lexía. Faðir. Faðir. Vinnur. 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 Stóraðir. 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 Út. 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 Deyja. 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 Ein. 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 Fótur. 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 Brut. Brut.
Prut. Prut. Kvilt. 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 Rannsók. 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 Vinnur. Vinnur. Stóraðir. Stóraðir. Út. Út. Deyja. Deyja. Ein. Ein. Fótur. Fótur. Brut. Brut. Kvilt. Kvilt. Rannsók. Rannsók. Kvöldmatur. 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 Strokleður. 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 Kalt. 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 Sterkur. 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 Nammi. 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 Aldrei. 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 Finna. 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 Baka. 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 Slæmt. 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 Mús. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur. Strokleður. Strokleður. Kalt.
Kalt. Sterkur. Sterkur. Nammi. Nammi. Aldrei. Aldrei. Finna. Finna. Baka. Baka. Slæmt. Slæmt. Mús. Mús. Höfrungur. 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 Heimsækja. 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 Gefa. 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 Þumalfingur. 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 Tvöl. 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 Tannlæknir. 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 Blæs. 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 Skrifa. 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 Hádegismatur. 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 Blýantur. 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 Höfrungur. Höfrungur. Heimsækja. Heimsækja. Gefa. Gefa. Þumalfingur. Þumalfingur. Tvöl. Tvöl. Tannlæknir. Tannlæknir. Blæs. Blæs. Skrifa. Skrifa. Hádegismatur. Hádegismatur. Blýantur. Blýantur.
Litur. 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 Kvolpur. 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 Dýrst. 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 Falla. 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 Sykur. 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 Pils. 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 Stutt. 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 Hugsa. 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 Ungur. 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 Litur. Litur. Hvolpur. Hvolpur. Dýrst. Dýrst. Falla. Falla. Sykur. Sykur. Pils. Pils. Stutt. Stutt. Hugsa. Hugsa. Ungur. Ungur. Hægur. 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 Froskur. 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 Fjarverandi. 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 Sætur. Sætur. Sætur.
Sætur. Hönd. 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 Skera. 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 Elda. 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 Bursta. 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 Gera. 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 Hoppa. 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 Hægur. Hægur. Froskur. Froskur. Fjarverandi. Fjarverandi. Sætur. Sætur. Hönd. Hönd. Skera. Skera. Elda. Elda. Bursta. Bursta. Gera. Gera. Hoppa. Hoppa. Blöytur. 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 Skólaframboð. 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 Sonur. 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 Fyrirgefðu. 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 Skæri. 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 Draumur. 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 Sjá. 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 Fara. Fara.
Fara. Fara. Hittast. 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 Olboa. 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 Blautur. Blautur. Skólaframboð. Skólaframboð. Sonur. Sonur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Skæri. Skæri. Draumur. Draumur. Sjá. Sjá. Fara. Fara. Hittast. Hittast. Olboa. Olboa. Bitur. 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 Yfir. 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 Hæð. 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 Bjóða. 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 Draga. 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 Kartöflu. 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 Líkami. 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 Lesa. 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 Öxl. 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 Sína. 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 Bitur. Bitur. Yfir. Yfir. Hæð.
Hæð. Bjóða. Bjóða. Draga. Draga. Kartöflu. Kartöflu. Líkami. Líkami. Lesa. Lesa. Öxl. Öxl. Sýna. Sýna. Grár. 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 Erfitt. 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 Maga. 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 Fótbolta. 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 Pipar. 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 Eldhús. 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 Fjölskylda. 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 Ganga. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Önd. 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 Grár. Grár. Erfitt. Erfitt. Maga. Maga. Fótbolta. Fótbolta. Pipar. Pipar. Eldhús. Eldhús. Fjölskylda. Fjölskylda. Ganga. Ganga. Á bak við. Á bak við. Önd. Önd.
Fein. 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 Chova. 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 Ela. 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 Vat. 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 Seia. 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 Klæðast. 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 Grænmeti. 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 Hestur. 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 Vilt. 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 Matur. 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 Fein. Fein. Tjóða. Tjóða. Öga. Öga. Vatn. Vatn. Segja. Segja. Klæðast. Klæðast. Grænmeti. Grænmeti. Hestur. Hestur. Vilt. Vilt. Matur. Matur. Svínakjöt. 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 Súr. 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 Lof. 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 Stort. Stort. Stort.
Stort. Áhyggjur. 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 Benda. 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 Koma. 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 Skrifborð. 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 Hvar. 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 Standa. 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 Svínakjöt. Svínakjöt. Súr. Súr. Lof. Lof. Stort. Stort. Áhyggjur. Áhyggjur. Benda. Benda. Koma. Koma. Skrifborð. Skrifborð. Hvar. Hvar. Standa. Standa. Leika. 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 Óhreint. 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 Borða. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Keira. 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 Póstur. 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 Fylla. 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 Loki. Loki.
Loki. Loki. Synda. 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 Hreint. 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 Leika. Leika. Óhreint. Óhreint. Borða. Borða. Skipta um. Skipta um. Keyra. Keyra. Póstur. Póstur. Fylla. Fylla. Loki. Loki. Synda. Synda. Hreint. Hreint. Grat. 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 Halta. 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 Áður. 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 Þans. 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 Ow. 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 Fee. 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 Veikur. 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 Íkring. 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 Plak. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Grat. Grat. Halta. Halta. Áður.
Áður. Þans. Þans. Á. Á. Fíl. Fíl. Veikur. Veikur. Í kring. Í kring. Blak. Blak. Aftur á bak. Aftur á bak. Tönn. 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 Spyrja. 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 Minnisbók. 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 Takk. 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 Nautakjöt. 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 Kjúklingur. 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 Para. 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 Hrísgrjón. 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 Tala. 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 Reina. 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 Tönn. Tönn. Spyrja. Spyrja. Minnisbók. Minnisbók. Takk. Takk. Nautakjöt. Nautakjöt. Kjúklingur. Kjúklingur. Bara. Bara. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Tala. Tala. Reyna. Reyna.
Fullur. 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 Snúa. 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 Finnst. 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 Kaupa. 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 Læknir. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Mála. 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 Saltur. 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 Lágt. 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 Frábært. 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 Fullur. Fullur. Snúa. Snúa. Finnst. Finnst. Kaupa. Kaupa. Læknir. Læknir. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Mála. Mála. Saltur. Saltur. Lágt. Lágt. Frábært. Frábært. Athuga. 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 Fá. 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 Telja. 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 Borga. Borga. Borga.
Borga. Taska. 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 Svaraðu. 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 Dýragarðinum. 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 Stöðva. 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 Pennaveski. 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 Gott. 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 Athuga. Athuga. Fá. Fá. Telja. Telja. Borga. Borga. Taska. Taska. Svaraðu. Svaraðu. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Stöðva. Stöðva. Pennaveski. Pennaveski. Gott. Gott.